Mendengkur bagi banyak orang mungkin hanya dianggap sebagai gangguan kecil saat tidur. Tapi tahukah kamu, mendengkur bisa jadi tanda sleep apnea, kondisi serius yang mengganggu pernapasan saat tidur. Saat kita mendengkur, saluran napas kita bisa terhalang, menyebabkan kita berhenti bernapas sejenak. Ini bukan hanya mengganggu tidur, tapi juga bisa meningkatkan risiko penyakit jantung dan diabetes. Jadi, jika kamu atau pasanganmu mendengkur dengan keras dan sering terbangun merasa lelah, sebaiknya periksakan diri ke dokter. Tidur yang berkualitas itu penting, bukan hanya untuk tubuh, tapi juga untuk kesehatan mental kita.